Tervehtust, head teatrihuviline! Rõõm on teid näha siin kuimessa saalis. Täna me etendame viimast korda oma etendust, mida oleme 3 aastat teinud, mänginud, proovi teinud. Viimast korda etendame Ken Ludwigi mäng on alanud kriminaalkomöödiat. Ja kõik inimesed, kes siin mängivad, on enam-vähem teile tuttavad. Me oleme kõik ju omad kuimetsa ja kaiu inimesed. Tegevus toimub 1936. aastal Ameerika näitleja ja lavastaja William Gillette'i suures lossis, kuhu ta on kutsunud kõik oma sõbrad, trupikaaslased jõulusid hästa. Korraga saabub üks ootamatu külaline ja siis hakkab juhtuma. Ärge liigutage sellel reaalselt!
nostra cagna di vita se sempre di cura e poi il mudice. Lui le tene le mosse, i salatini, le tene di Eregord, qui le nomi a Rina Suppi, poi tutti i suci, te le punti. Se stringi dentro un suetto, non lo posso lei, ti aiuti il politico che ti prendi l'America stella. Uomo Simpson, se da lì sotto America ti dopo, ti smugni, sozzo, sozzo, zitti, quindi non vuoi corsi, rövide, squinti, su da me, contento, rubli, nego, e la lo tocco, ma squinti, li tutto vinti, se non ne arriva, testi, ti danno un po' quanto io, ragazzi. Mene l'auto su, dice, Rodo e Dan William Celetti, ma non ho connetti, quindi mo mai a stato, ma spia mai cos'altro, se che da mai ricercatori, stai, mi slegi, no, se tocca, se non si dà, se spolassi. Guarda mai sti qui l'altramente, la terra connetti tutti i prodotti, firmi da, se te porti, ne devo una scocca, e i bulli, avanti, vuoi non farlo loro, l'altro scolega, ma la mani schiera di là. Me io so, io vedo la mano, può dire, ma la mani schiera da me, io gli do la carne, te ma come lo si vede, uozzo, me in mano la mano. Ma ei saa oma asjadega piisavalt kiiresti hakkama, kui mu see neetud käsi kaelas on. Sa ei oleks pidanud siis kutsuma oma sõpru nädalavahetuseks külla. Juba jõuluõhtul. See on pidulikuma meeleolu ja pealegi pole neil kellegil peret, kelle juures püha peeta. Minu meelest on see jama jutt. Alles kaks nädalat tagasi siin tulistati ja sa pead taastuma. Ma olen taastunud, ma olen lihtsalt natuke vigane, see on nagu rihelt kolmandas. Kui ma pole armuliukaiks, võin ilme peeglik osimiseks loodud. Mülli ja rakki jälle pihta. Ma olen tehtud liig rohvakalt, eetusetud, et kergast ülpi lähes ukeldada. Mülli, mitte praegu inimesed ju ootavad ukse taga. Kuuled? Jah. Nii näetu loppu, et korra lauguvad, kui möödun neist. Willi, mine te uks lahti, jäta järgi. Ima, ma ei ole nii kõndlik, ma ei saa minna hommiku vaati sustama. Sinust oli palju abi. Tulen, tulen. Hallo, kes seal on? Siin on Saimar. Ja äädži. Püha taevas, kas ukse sees on kõlar? Ja kullakene, seda nimetatakse valjuhääldiks ja see on üks villi napakatest ideedest. Proua Gillet. Äädži, tere, nii tore sinuga tuttavaks saada. See on võimas, nagu Flash Gordoni koomiksid. Ja kus te siis olete? Mina olen elutoas, aga ma panen veel riidesse. Te riietute elutoas. Kas seal aken on, et ma saaksin vaadata? Sa riivatu pois. Tundub, et uks on lahti. Kas me võime sisse tulla? Jaa, kullake ja võta see noor röövel endaga kaasa. Oh, sa püha püss! Sellises kohas oleks jumal, kui ta endale seda lubada saaks. Proua sille! Äädži, Filler, lõpuks ometi. Ma ei suuda usuda, kuidas me seni pole kohtunud. Jaa, mina samuti. Loomulikult on Villi kõige sinu kohta rääkinud. Ta kiidab sind taevani. Ta on suurepärane. Neetud, te olete juba viides. Tule siia, sõrrimad elukas! Tule mulle naiseks, enne kui laps sünnib! Ossa! Seda poissi ma tunnen sellest ajast peale, kui ta oli uhkuses ja eelarvamuses statis. Mina mängisin seal proua Bennetti. Oi, oi, ma oleks tahtnud seda näha. Tead, ma mängisin, nagu ma oleks natuke veider, et nagu ma oleks kõik omal kohal. See oli täiesti uskumatu. Oh, mis sa nüüd? Kas te mulle jõulukingi tegite? Ma armastan teie kinkitusi. Eelisel aastal kinkis ta mulle oma kuulsa virsiku kompoti. Ma olin pärast seda
Kolm päeva rõõmust segane. Oh, oi, see on teile äitmühi. Oi, suur tänu, see näeb väga kena välja. See maja on lihtsalt võimas, ilmselt maksis see terve varanduse. Sa tead ju, Villi, ta ei tee kunagi mitte midagi poolikult. Mida te sisse kolisite? Umbes kolm kuud tagasi. Ja kuidas ta ennast tunneb? Ma pidin pool surnuks ehmatama. Kui teda tulistati ja nüüd on ta võtnud nõuks kurjategija ise tabada. Ma ütlen, Villi, sa ei ole politseinik, aga tema lukustab ennast tundideks oma laboratooriumis. Teil on laboratoorium? Kullakene, selles majas on kõike. Vaadake seda. Issand jumala! See on üks tema lemmikutest. Koos mudelraude, elektrilise lumelabida ja plahvatava ahviga. Oi, see on Mäeks ja Felix. Ma tulen kohe tagasi. Kas sa pead vastu? Ma arvan küll. Tal pole selle vastu, mida usu mind. Tubli tüdruk. Oled sa kindel? Täiesti. Ma tahan juba nende nägusid näha, kui nad meie uudist kulevad. Ma tahan sellised, mida, mida. On. Saluute tervitused! Mu sõber, mis maa see on? See on nii lüüriubreigi. Mu vend lüüsumis on. Kui vahest ei juppunud ta, mis arvate sest mehe? Teid ennast kes päästis ainult juhus. Häipi! Ja mõõdu või vaata! Keskud hästi pikalt ja olgume väga purjus! Kas te kujutate ette, et me oleme vaevalt kaks nädalat puksunud ja juba ma tunnen teie suurde katsust? Aitäh, Felix! Mitte sinu järelikki oot? Äskonis, ma olen armastan sellest hetkest peale. Ja sealt ma ei siis Räägi, räägi, mu kallis! See kõlab nii ilusasti, kui sa seda kohtus kordad. Ja kuidas teie kohtus mõeldus? Luksuslikult. Me käisime ju spaas. Ja Felixberg vihkas seda. Seal ei ole mitte midagi süüa ega mitte midagi juua. Ja peale selle sunnite meid tegelema mingisuguste veidrate budistlike harjumustega. Seda nimetatakse joogaks. Ma mõtlesin, et see oli see pudingi moodi. See oli jogu. See maitses nagu müre viim, kerge kondi nüüd järel mekiga. Populaarseks ei saa see mitte iialgi. Kas te suudate uskuda, et selline maja on olemas? Jaa, ta rääkis, et see on võimas, aga mitte midagi sellist ma küll ei oodanud. Jaa, miks peaks ta ehitama Lossi Connecticuti jääda? Miks see leht üldse midagi teeb? See mees on hull. Ma arvasin, et ta on su parim sõber. Ja ma kordan, see mees on hull. Ja hoolimata sellest on ta väga kena maja ehitanud. See oleks ideaalne paik mõrva soolitamiseks. Miks mõrva? Kõrvaline koht, palju kubekuu laipa peita ja peale kasub see jõe äärest, nii et saab ka inimesi uputada. No ja mis sa siis veel tahad? Kirvest või? Tal on see üks. Kaks? Ja, kolm. Lisaks see oli kaks laiemõõka, tähistusrauad, hulk, revolverid ja pistolid. Kui rood ainetaks kunagi konektikute ründama, siis sellest majas siisab esimene kaitseliin. Sina ka. Ja lumi langes palusel väikese lauda peale ja seal ees oli sõin, mis oli tehtud puust. Ja milles lebas poislaps? Kelle nimi oli Sherlock Holmes. Oi, Willi vanapoolis. Jää, Jim. Kuidas su käsi? Kas sa on väga valus? Täna küsimast läheb palju paremini. Simon, kuidas sul? Rõõm teid näha, sõr. Näen, et hoolimata tormist ja rajust olete kõik enam kohale jõudnud. Väljas läheb juba üsna krõbedaks. Puugu tuled, ja näpista kui põski. Pursakud, me tornid, et tupuks kuked. Puhte kukku laulis, vaim hääd kuudes pages kiiresti. Kell pagedest ja naljaks enn. Kus on kell? Kogu maailm magab vist. Jah, magada. Võib-olla isegi undki näha. Surra, magada, muud midagi. Vika, sa kordasid magada. Nii et kukk Eriksile,
kes võidabki kogu mängu. Oi, mida bravo, Peep, bravo! Ei saa ala, Lurjus, kas sa tegid siin just minu veel välja? Kuidas, palun? Mul on asi peale. Miks peaks ta ehitama lossi konnektiku tüüa äärde? Miks see leid üldse midagi teeb? See mees on hull. Ma arvasin, et ta on su parim sõber. Ja ma kordan, see mees on hull. Üha taevalt, see oli? See on minu uusid mänguasi. Seal ja seal on mikrofonid. Ja neid saab kõikide lamilüritite juures tööle panna. Aga kuidas te seda maha mängite? Vaat selle asja nimi on pult. Seda tutvustati esimest korda 1903. aastal Pariisi teaduste akadeemias. See saadab laineid läbi õhu. Sõjavägi on neid kasutama hakanud. Ja seda arendatakse pidevalt edasi. Te olete võimas. Tere, mu kullakesed. Ma tõin meile natukene kihisavalt, et me saaks korralikult pidutseda. Või, Maitan, see on kindlasti väga raske. Oi, aitäh, kallis pois. Tema alati hoolitseb minu eest, mitte nagu mõned lapsed, kelle nime ma ei hakka nimetama. Ma loodan, et mul ületud olen, kuid minu oma. Veli, jäta see lora. Ta võib nii ärritav olla. Ärriti pärast seda, kui teda tulistati. Ta on selle üle veel uhke. Muusas, kus Barts on? Ma ei leia teda kusagilt. Oota, kes on Barts? Meie ülemteener. Kas te usute, meil on ülemteener? Ma andsin mulle vabavõttu. Mida? Ta tundus olema kuidagi väsinud ja no kuulge. Siin on ju ainult oma inimesed. Nii, kuidas sa võisid? Sa ei saa mind oma haige käega isegi abistada. Ha! No, loomulikult saab. Näe, ma olen seda juba paar päeva teha tahtnud. Pane raami! Me paneme selle nimeks Hüvaste relvad! Ega teie tulistaja leidmisel pole üks tegusamme tehtud. Ja politsia on ummikus, aga ma olen ise mõned avastused teinud. Ja mis need on? Mäletate seda kirja, mis oli tulistamise päeval lavauksele jäetud. Lavauksele? Jaa, mina mäletan. Noksi ütles, et sinu lavauksele oli jäetud ümbri, mille peal oli sinu nimi, aga see oli täiesti tühiret. Täpselt. Ja politsia kaotas selle vastu huvi. Aga ma olen sellega oma lavaismõned katset teinud. Ja no tegelikult, see oli ju puhtal proovimise asi. Ma segasin natukene söögi soodat alkoholiga. Nii. Nii et see, mis seda nüüd siin teeb, see ei ole mitte ainult kuumus, vaid ka keemiline protsess. Justus! Kallis härra Holmes, põmm, te olete surnud. Siis nad ikkagi tahtsid teid tappa. Oota, siin on veel midagi. H-V-I-I-I 1-3-5. No kuulge, see on ju nagu Schiffer. Äkki seal saksa kood, ma mõtlen Hitler ja PC. Võib-olla. Hästi pakutud, aga äkki sa palun tooksid selle Shakespeare'i köite sealt raamaturiivist. Mäletate, kui Sherlock Holmes sütleb Ivy Crunchi mõistatuses mäng on arv, siis tegelikult vähesed teavad, et ta tsiteerib sellega Shakespeare'i. Millist näide? H-V-I-I-I, Henry 8. Hästi pakutud sai, aga paraku valen. Henry 5. Just. Taas müüri auku, sõbrad. Veel üks kord või täike müürme surnud inglastega. Näen rihmas hagijana seisvad teid. Kõik ootus pinges. Mäng on alanud. See tähendab, et HV on Henry 5. Ja I-I-I-1-3-5 on? Esimene vaatus, kolmas tseen, rida 35. Lugege märgitud kohast. Mäng on alanud. See oli jäetud sulle lava uksele. Üsna ei juba. Aga mida see kõik peaks tähendama? See tähendab, et see, kes siin tulistas, ongi tõeliselt hull. Oota, siin on meeldinud veel, jah? Aga kust see on? Siin on vesimärk. Mis asi on vesimärk? See on kujutus, mis pressitakse paverisse selle valmistumisel. No, tead, see on nagu reklaam, et hotellid kasutavad seda ja ärid ka. Üha taevas. Mis on? Aga ikkagi, kus see siis on?
Vana sinna. Oh, jumal küll. Ma ei saa nüüd mitte midagi aru. See tähendab, et selle, kes selle kirja kirjutas, on ligipääs teatri kirja tarvetele. Ja see tähendab, et ta järelikult töötab ju meie teatris. See võis olla keegi lavamestest. No, või produtsent. No. Oodake, oodake. Või näitleja. Keegi võis selle paveli lihtsalt teatrist pihta panna ja nii ei ole keegi siin asjaosalistes asjad seotud. No, viis oled ikka meie jõulud väga lõbusaks muutnud. No jah, tegelikult seal laua taga ei olnud. No see on loomulikult, nagu mesinast aru tegelikult, see on igasugus liikult. Ma ei saa mesinud. No, mida härjad! Vikkati mehe terviseks! Vikkati mehe terviseks! Äge jõule! Äge jõule! Äge jõule! Ja nüüd, kus meil on klaasid käes ja me oleme kõik rõõmsad ja niimoodi, siis ma tahaksin teile teatada ühte uudist. Kui ma tohin muidugi. Tähed! Tähed! Äädi ja mina oleme abielus. Mida on? Sa mõtlesid Ei, abielu. Äädi, väga tore. Ta ei räägi mulle mitte midagi, mu poeg ei räägi mulle mitte midagi. Me tahtsime tegelikult teile kõigile peale viimast etendust rääkida, aga siis juhtus see tulistamine. Jah. Aga see on ju väga tore palju õnne teile, Kalli. Eks ole ju, Kallis? On ju vahva. Jah, on küll. Ja eriti pärast seda, mis sul eelmisel korral juhtus, oled nii julge. Ema! Aga ta on ju. Ma olen kuulnud, et tema abikaasa suri mesinädalate aja. Ema, palun! Jaa, see vastab tõele, proua Žilette, aga mul ei ole sellest rääkimise vastu tõesti mitte midagi. Palun väga, oled sa nüüd rahul. Räägi meile, mis juhtus. Ma tahan kõike teada. No jaa, vaadake, me sõitsime Hugoga, see oli mu eelise abikaasa nimi, suusatama Killingtoni. See asub Vermontis. Mesinädalad veetma. Oi, ma olen kuulnud, et see on väga kallis. Eks ta abikaas oli ikka usna jõukas ka? No seda olen ma ka kuulnud, et ta oli puru rikas, et ta oli lausa kõige rikkam mees. Ei, mul aitab. Rili, ma ei saa nii, kui inimesed mingid mulli ajavad. Sinu ja Penelope oli sama lugu. Te olite abielus, ta suri ja sai katset tema järgi ja jutun lõpp. Ja sellest rääkimine teeks sulle ainult head. On ja nii. Jaa. Tänan väga. Ja see edasi mida kõhti kuulda. No ja vaadake, kui me sinna kohale jõudsime, siis mu abikaasa otsustas seal proovida musta teemanti laskumist. See on kõige järsem laskumine. Ta pani suusakindad kätte, prillid ette, abiline pingutas ta suusasaapaid ja nii õnnelikum nagu jääles varem sõistus Hugo mehest alla. Ja kaotas tasakaalu kõige libedama koha peal ja lendas otse vastu puud ja sai silma pikselt surma. Oi jäi! Sellel õhtul olin ma nii šokis. Ma rääkisin kõigiga, kes seal liiklesid, aga kui ma hotellituppa jõudsin, siis ma välisesin ja mõtsin. Ja sa olid täiesti üksi. Aga mitte kaua. Õnneks saatis ta mulle selle õhtul telegrammi. Me oleme juba pikka aega parimad sõbrad olnud. Ja ma töötasin sel hetkel New Yorkis ühes lavastuses. Ja ta oli järgmine päev kohal. Ja ülejäänud me juba teame, kui romantiline. Ja, oma leinalikul moel. Sina on ahvele peale. Ma olen täiesti õigus. Elule tulebki silma vaadata. Ükskõik, mis raskusid saatus su teile veereda või ükskõik, kui raskeks või velus minna. Vahel tulebki kõik põrgusse saata ja edasi elada. Kuulge, rahvas, kas paneme natuke muusikat, et elu veidi kenegi lõbusaus läheb? Paneme muusikat. Jaa, arvani tervise! Aitäh! Aitäh! Palju õnne! Teeks, pane midagi hoopustamat, palun. Utsi! Ei saa aega refeeri. Sule hea! No? Oh jaa, see saab ei! Oh! Vaad,
on? Keegi tuleb veel või? Kes keegi pakub? Kas sa keegi teatrist? Mitte teatrist, aga ta on teatraal. Kas me teame teda? Päris kindlasti teatad ühtis tema kohta. Kõpseb mingi pahanduse järele. Kõili, et ometi see võiklemine Jumala alastus ajab John Darkiga jooma. Ütlemeti, kes see on? Ja. See on Darkis. Mida? Pilli, kuidas sa võisid? Ta on ju täiesti kohutav. Ta on veel hullem kui kohutav. Ongi. Me oleme temaga ükskord kohtunud. Kui sa tõhel peol, ta ei teinud minust välja. Ta kirjutas minu kohta minu elu kõige hullema arvustuse. Ma mängisin tolla üles kostüümis raamas. Ei kellegi muu kui Jean Rafford endaga. Ja ta kirjutab. Konsaklubina saatel saavus lauale särav Reili Rafford. Ja talle laest järgnes kantslakas trivia. Aga minu kohta kirjutas ta, et ma olevat Hamlet emana näinud välja nagu murest muutud hamster. Eelmisel aastal olin ma ühes tükis, kus ma pidin omikumatris lauale tulema. Ja ta kirjutas. Oma hädise varustuse kohta mängis Simon Wright küll väga suure. Vähemalt on ta nutikas. Ta on õel ja klatsi himul ja nõiamul. Ja sina võlged meile kõigile seletuse. Just. Olgu. Ta kirjutab minust Vanity Fairi persooni lugu. Ja ta palus, kas ta võiks meie põhja nädala vahetuse veeta. Meidib see teile või mitte, aga Darja on üks riigi kõige mõrkamaid ajakirjanike ja tänu tema kajastusel saame me rohkem reklaamid kui siis, kui ma olen siin Lincolni maha lasnud. Nii et seega palun viisakusest minu vastu ajakonna tagumikud nüüd paadisillale, et teda saabumise puhul tervitada. Täna on väga. Tänamatud külalised lahkuvad jalgu roistades laval. Kõik on meie plaanis, jah? Sa ei rääkinud mulle. Mul polnud piisavalt julgust. Julgust? Ma ei tahtnud, et sa ennast halvasti tunneks. Simon nüüd ole pois. Ta on palju enamatki. Mida ma mõtlesin? Ja ma tean, mida sa mõtlesid. Ta on tavaline. Ta on keena. Tal on lihtne meele järele olla. Jaa, ta ongi kõike seda. Ja lisaks sellele armastab ta mind. Kas sina armastad teda? Loomulikult. Vastasel juhul ei oleks ju ma teha abielunudki. Ja lisaks sellele on tal väga hea süda. Ta oli olemas siis, kui mul oli teda kõige rohkem tarvis. Loomulikult oli. Aga ma armastasin sind. Ma andsin sulle kõik võimalused. Kõik. Aga sa lihtsalt ei palunud mind. Ja ma tean, et sa andsid. Ja mul on kohutavad kahju, et ma lasin selle juhtuda. Tead, mul oli mingi ähemane tunnetus, et ma austan selle, kui ma kadunud naise mälestus. Vee, jaa. Su naise surmast on möödas 10 aastat. No jah, ma tean. Või. Äätsi kallis, kõik läheb hästi. No, parem mees võitis. Ma olen sellest täiesti kindel. No vaata mind. Ma olen piisavalt vana, et olen sinu natukene parem peen. Ei, no suure peen. Suur, aitäh. Ma tõesti arvasin, et see kõik tähendab sulle midagi. Ei, no aga sinu jaoks oli see kõik nali. Kas see kohutab mõrva katse? Mitte nali, vaid mäng, kallis. See on hoopis teine asi. Me oleme ise selle elu endale valinud. Me oleks ka rumalud, kui me sellest lihtsalt niisama loobuksime. Kas ma käin iga päev kontoris? Ei. Kas ma kannan iga päev lipsu? Ei. Püha taevas, me oleme näitlejad. Me paneme sengi endale imelikud kostüümid. Me klebime endale ette kihtist ninad. Me oleme nagu Peter Panid ja see on tore. Ma ei taha sellest kõigest loobuda lihtsalt sellepärast, et ma olen jõudnud mingisugusesse maagilisse ikka, kus kõik minut ootavad mingisugus kahetsust. Kõik need hallide nägudega arve ametnikud. Aga ma ei tee seda. Minu jaoks ei ole elu lihtsalt nali. Minu jaoks on elu võimsaim mäng, mis see alles loodub. Arvastus ja vihkamine. Mäng.
Elu ja surm, võimsaim mäng, suurim seiklus. Shakespeare tabas naera pea pihta. Henry V ratsutab lahingusse ülekaalukate jõudude vastu ja mida ta hüüab. See kõik on mäng ja kui ma suren, siis ma suren. Armastugu, vihaku või tulistakonnud mind, vähemalt olen ma elanud kas või korki lahingu lõpuni. Ja kui sul on tarvis selleks aima, et teil samamoodi tunda, siis palun, hoia temast kinni, ära hetkekski lahti lase, hoolimata sellest, et mina olen sinust kirjeldamatult puudust tundma. Žilit, arva ära, kes saabus, meie vana hea sõber Daria Chase. Hei, pühi, Popilja, kallis armas haavatud mees. Kuidas elab sinu käsi? Sinu süda, sinu hing. Ah, pärast seda viimast tulistamist arvasin ma, et ma leian su siit ees kui murtud lõvi, kes longab jõe poole, võtta veel viimane rõusuke vett. Nagu sa lähed, kõik on korras, nagu norras. Daria kallis, sa näed suurepärane välja. Ah, jäta. Haarasin kiiruga oma kurvast kapikesest selle, mis seal rippus, kui ma jõuluõhtuks New Yorkist maale hakkasin sõitma. Lissand jumal, milline õhk siin on. Ma pole sellist õhku inganud sellest ajast peale, kui ma olin väike tüdruk ja kasvasin Kansases koos nende jumalike väikeste lehmade ja muude asjadega. Sa oled ennaga koos, et sul on ümberilise loodus, mis siin kosutab. See on nagu sellel kuusel maalise muru peal, ainult et meil kõigil on riided seljas. Felix, kallaka, kuidas sul läheb? Ilmselt mitte nii hästi kui sinu. Minu ilu on kunstlik, sinul on takas eespool. Ja match. Mu jumal, kui kaua aega sellest juba möödas on meeks ole. Kuidas ma siin imetlesin, kui ma noore neiuna New Yorki tulin? Sind ja sinu aastat pigust kogemust. Ja hoolimata sellest kutsusime meie siin sõpradega oma vahel ema. Lõpeta, see pole võimalik, sul ei olnud ühtegi sõpra. Mul oli Felix. Jah, nagu meil kõigi. Darja käis. Las ma tutustan sulle meie üle klanni. See on minu ema, Marta Žilet. Ma olen nagu ootanud varem kodusalt ühe peal, aga ma loen teie artikleid. Ma hoian neid öökapil juhuks, kui mul peaks tulema raskusi uinumisega. Ema! Tere, Felne, nii ootamatu. Tere, Darja. Mul on hea meel sind näha. Saimu välis, sa näed väga välja. Sina samuti. Ma ei jõudnud teile teist. Ma loomulikult tunneme. Me kohtusime tol saatuslikul nädalavahetusel Killingtonis, kui ma sõitsin sinna suusatamise ja nende jumalike pidude pärast. Ja sina asaka. Ja nii hea, kui ma lahkusin, juhtus sinu abikasaga see kohutav õnnetus, eks ole? Ma olin täiesti löödud. Kui ma oleksin jäänud, oleksin ma saanud aasta loo. Ja sa vaesake pidid ikka endast üsna väljas olema. Ja ma pean kihla, et sus ei tea, et mul juba abielus. Juba 4 nädalat. 4 nädalat, 2 päeva ja 6 tundi. Ma olen eriti uhke selle 6 tunni üle. See näitab, et mul on tõsi taga. Tegelikult oleme sellest täiesti teadlik ja mul on plaan esmaspäeva hommikul sama artiklisse panna. Nüüd juba vaadake need kahte. Te olete esikaane lugu. Ühel hetkel olete te lihtsad karakternäitjad ja järgmisel olete pärinud pool Ameerika loodereelikust. Mis mõttes? Mis mõttes? Kuulakene sa abielusid just määrmätteli lugusele säga. Vabandust, aga sa eksid. Hugo ei jätnud talle mitte midagi. Vabandust, aga mina olen siin reporter. Kui ma leidsin teie abieludokumentid, juhtusin ma nägema ka Hugo testamenti. Ta ju jättis kõik sulle oma miljonit. Jah, jättis küll. See tore ju. Miks sa meile ei rääkida? No ma ei tahtnud. Te ju teate küll, kuidas vastasel juhul inimesed minusse suhtuma oleks. Kas see tähendab, et ma olen rikas? No jah. Väga rikas. No jah. Ma olen rikas. Kuidas käsi käib? Ma olen rikas.
kas te võite mind puudutada? Ritti palju unne! Toimis, sa tegid mis väga onnelikuks! Suvel ütlema, et teie truppa nakkune ikka lõputult materjali, millest kirjutada. Just nagu oleksin ma teid selle jaoks loonud. Tead, Nenni, sa kirjutaksid lavastusest, mitte meist. Loinus, loomulikult ei tahaks ta seda. Tundus tahab iga üks. See on maagia, mis muudab maailma. Vaadab, mul on võlub. Ühe viiatsi liipega võimalist tähe teha. Viu. Tähelepanu. Võrdub kuulsus, võrdub raha. See on nagu narkootikum, mille mõju on. Kestab ja kestab. Ja ma pean ütlema, et te kõik olete üsna hästi ennast püünele seadnud. Kõigepealt see tulistamine, mis ilmselt üks ja mu lugejaskond on juba kahekordistanud. Siis parandus. Ja nüüd mõrv. Mõrv? Mis mõrv? Sa mõtled tulistamist? Ei, ei. Ma mõtlen täna hommikust mõrva. Ära ütle, et sa ei tead sellest. Ja ma kardan küll. Ma tahtsin teistele sellest pärast õhtusööki rääkida. Ups. Oota, aga kes on tapetud siis? Noos. Lava ukse hoida, noos. Ja politsei kutsus mind täna praomikul laita tuvastama. Ilmselt tapeti ta eile õhtul. Politsei. Mis mõttes? Teie teatris eile õhtul loomulikult mitte mõrva paigas. Ma neil ei mängita praegu mitte ühtegi etendust. Jah, ma uurisin oma artikli jaoks tausta. Kas on noks see nägi? Jah, kui ma sisenesin, aga ilmselt mõrvatada selle ajal, kui ma seis olin. Aga kes tahaks teda tappa? Tähendab, vaene noksi. No järsku nägi ta midagi, mis on seotud selle tulistamisega või kuulis kedagi sellest rääkiva. Aga äkki oli see hoopis unnetus. Või loomulik surm, näiteks infarkt. Ja see olis muidugi väga lohutav, kui mitte tema kõri poleks ühes kõrvalises teisilisi litide väga läbi lõigatud. Torm on tulek kord. Ja mul on tunne, et asi läheb veel hullemaks enne, kui see üldse alamudki on. Jätke see, Nora. On jõuluõhtu ja hakkame sööma. Tulge siia poole. Lähme. Kulti, miks tullakse? Kas sa saadab mind? Ma tunnen sa ennast nagu vanatudrukust täti. Nii kurva ja üksikuna. Nojah, loomulikult. Ätsi kallis, kas sa saadad mind? Ma tunnen siin ennast nagu vana või siis tonuni ennast täiselt tüütu. Lõpeta ära, ta kuuleb sind. Jäädan ukse lahti, siis me kuuleme muusikat. Kas kõik on jõus? Loomulikult. Ta meid kõik üllatunud. See kujut ette, meie olusime tema koos. Tulime koos New Yorki. Mõlemad vaesekud kirikurotid. Elasime ühes toas. Käisime kõikidele prooviesinemiste, mis vähegi meile pakuti. Ja siis on päeval täiesti ootamatult teadnud mulle
Ma kirjutan näidendi Sherlock Holmesist. Ja mina vastutan, et ära ole naeruväärne, mitte keegi tule seda vaatama. Ta kirjutab näidendi, lavastab selle ise, mängib ise seal peaosa. Seda mängitakse juba pea 20 aastat üle terve maa. Ja võt, siin me nüüd kõik oleme. Jaa, kus juures ta imetab sind väga. Tõesti väga. Jaa. No nii, no nii, no nii. Kas see pole mitte Brooklyni varus? Darja, tead sa, ma mõtlesin selle peale, mis sinuga juhtus. Kena noor näitleja, no, kellel pole üldse raha. Kohtub ihaldusväärse noormehega, kes on pururikas. Mees armub temasse jäägitult, abielub temaga ja saab ootamatult mesinädalatel surma. Ja mina mõtlen siin oma, et sa oled ilmselt kõige õnnelikum tüdruk terves maailmas. Tüha taevas, Darja! Ta kaotas oma abikaasa. Lõpeta. Abikaasasi leidub nagu kõik on nagu puid metsas. Nad tulevad ja lähevad nagu pardikest tiigikesel ringi ujuvad. Paterdavad ringi endal tähtis nägu peas, präksuvad, just kui keegi kuulaks neid. Ja siis jumal tänatud nad surevad ja kaovad. Ma arvan, et mul on aega ära minna. See oli just nii südamik taaja. Äkki sa võtad lihtsalt seinapalt kirja ja rajutad jalakotsast ära. Eiks kasva sureks. Väike kullakaevur sai peavõidu, mida ta veel tahab? Medalit. Ja Saimani sai ta kauba peale. Nii, ärme nüüd neist rohkem räägi. Räägi nüüd minust. Mis sulle minu juures kõige rohkem meeldib? Sinu häbelikus. Mulle meeldid sa sellepärast, et sa oled kena ja sa oled hea enese valitsusega. Ka see Gilletti edu ei tekita sinust tahtmist lihtsalt röökida. Ka sa tegelikult ka ei pulbitse kadedusest? Mis pärast? Ta on mu parim sõber. Tõesti. Sina seega teda ei tulistanud. Kuidas ma oleks saanud seda teha? Ma olin laval. Jah. Kõik, kes sel nädala vahetusel siin on, oli laval. Välja arvatud armas süütumata. Ja sina? Mina. Miks peaksin mina tahtma teda tulistada? Ma ei ole temaga veel magad. Jumal! Lõpeta nüüd see enes valitsin ja suuta mind. Darja, ma olen abielus. Kus see tähedab, et sulle enam üldse tuleb? Darja! Darja! Me saaksime kõvasti koos teise kaega võtta, kui me sõiksime seal nendega koos õhtust. Sa oled selle arvustuse pärast, kui peale vihaneks ole. Sa nimelt siin nii tiha kändsakus. Jah, Felix, aga sünn ilusasti öeldud. Ma tõtsin lihtsalt vaimukas olla. Ma pean tõtt rääkima, kui ma kirjutan. Tõde ja ilu, nagu ütleb mulle Tercheli, kõik, mida me siin ilmas tunneme ja kõik, mida meil on vaja tunda. Gates! Mida? See oli luuletaja Gates! Teed, Felix, sa oled veel erutavam, kui sulle vastu hakkab. Ma arvan, et me peame lihtsalt tagasi minema. Ei, mitte veel. Darja! Darja, kohta! Kas sa ei arva, et ma tean su minemiku kohta teatavalt asju, mida sa ehk ei taha oma lähedastega jahada? Seega, kas sa võiks minu vastu natukene taustust üles näidata? Suur tär perenaisele maitsvahtu söögi ees! Suure tärane! Alfilostraatust, seremooniameister, Ateena nooredaja kihamaed, virguks rõõmu Erkker reivas vaim! Las kurvameelsus käia matustel, nüüd võtkem välja kaardid, et pritsi mängida me saab. Ei, mina olen hoopis valetamise poolt. Sõnamäng. Ei, tants. Oot, mul on midagi palju paremat kui kõik need asjad kokku. Ma annan teile ühe vihje. See on seotud värelevate piltidega. Pilli, hakkab aga jälle pihta. Kas sul on oma kinosaal nagu Hollywoodis? Ei, aga hästi pakutud. Me vaatame slaide. Ei, ma tean, jalutus käib kuu valgele. Jah, antud tingimustes ilmselt ebatõenäoline. No Villi, mis see siis nüüd on? Sa oled nii tüütu. Mis te arvasite ühest seansist? Seansist?
mil haigustavad kalmistud ja põrgust maailma õhkub katku. Sa mõtled, et me hoiame kätest kinni ja räägime surnutega? Me ei ütle surnud, me ütleme lahkunud. Või siis ütleme, teatritrupi vaimuaige juht sunnib pühalise osavõtva traumeeriööst õhtust. Aga sa tõesti usud seda? Jaa, või õigemini olen uskuma hakkamas. Konan Doyle andis mulle selleks ise väga tugeva tõuke, ta on muuseks päris vaimustuses sellest. Aga kas meil ei ole selle jaoks mingisugust meediumi vaja? Just. Täpselt! Ja siin on täna parimatest parim! Darja! Ma teadsin! Ma arvasin kohe, et sul on midagi plaanis! Ja ma ütlen teile kohe, et ma võtan seda asja väga tõsiselt. Aga millal sa... Ma olen olnud meedium sellest ajast peale, et ma olin 15 ja elasin Pariisis oma tädi ja omi juures, kes leinasid oma kadunud tütart minu nõgu Clemensi. Perekond üritas väikest viisi sellist asjadega tegeleda ja ühel õhtul kutsusid nad ka mind oma tseremooniale. Nad üritasid edutult Clemensiga ühendus saada, kui ühel hetkel ilma hoiatamata hakkas ta minu kaudu rääkima läbi minu kuulte. See pidi valus olema. No see oli joovasta. Aga tähendab, ma ei saa aru. Milleks me täna seda seantsi siis peame või õigemini nokellega me siis ühendust soovime saada? Kas keegi vabab? Noks. Aga miks? Aga sellepärast kulla võis, et ilmselt ta kuulis mõnes karderoomis midagi peale. Ilmselt plaani tappa silet. Ja kui ta ütleb nüüd meile selle inimese nime, kes tal kõrri läbi lõikas või ütleb, mida ta kuulis või nägi, siis on mõistatud lähendatud. Õigus? Täpselt! Aga kas see tähendab, et me kõik oleme kahtlusalused? Mitte tingimata, võibolla ütleb, et see oli keegi dublantidest või riietul? Või minu tädi fänni. Hakkame peale, hakkame peale! Sellest laulas saab meie keskikult, meie portaal. Muuses täna päeval helistas üks tütalaps, ta ütles, et ta nimi on Tandi. Oh, ei. Ta oli kuidagi tasakaalutu. Vaata, ta oli mu sõber, tähendab tüdruksõber. Ta teab nüüdseks, et ma olen juba äsiga abielus, aga ikka helistab mulle. Täiesti veider. Kas tema on mingi mure? Ma arvan, et mitte. Ma loodan, et mitte. Äsi jõudab sellest või? Jah. Ja ta saab aru, et see ei ole minu süü. Või vähemalt ma loodan, et ta saab. Ma usun, et me oleme võinud. Väga hea. Ütle, mida me peame tegema? Olgu. Kõigepealt tahan, et kõik jääksid sinna, kus nad parajasti on. Ja hingaksid sügavalt sisse. Nüüd tajuge teiste inimeste kohalolekud siin toas. Vaadake oma sõpru. Kus nad seisavad, millised nad välja näevad. Väga hea. Nüüd teeme koha natukene hämaramaks. Ja ma tahan, et iga üks leiaks laua ääres endale sobiva koha, seal kus tale kõige rohkem meeldib. Mul hakkab juba üsna jube. Sa oled üsna jube. Ma olen olnud. Ma parem muusika, et oleks rahul. Sest toas valitsev meeleolu on väga tähtis. Kas see toimib alati? Tähendab, kas te saate alati kellega tüüma? Ei üldsegi mitte. Igem vastupidi, me saame vaid juua sobiva atmosfääri, et keegi teispoolsuses sooviks meie kõrgineda. Me võiks jooke pakkuda. Minu kontakt on noornäitlejanna, kelle tappis tema abikas aastal 1820 Londonis. Mees arvas, et pärast hotella etendust ja mees arvas, et naine petab teda peaosalisega. Kunst eeleneb elu. See on nüüd küll tõesti lohutav sinu suust. Paneme käed lauale, sõrmed kopid. Aamuri ja praab!
kaltsutada, vabandus. Lorenzo, oled sa seal? Lorenzo, kallis, mina olen Daria. Kas sa saaksid meie juurde tulla? Lorenzo, ma arvan, et see külaskäik meeldiks sulle. Püha taevas! Simon, lõpeta ära! Seda ei teinud mina. Lorenzo, kas oled sina? Lorenzo, aitäh, et sa tulid. Ma hindan seda väga. Ma arvan, et me peame selle asja ära lõpetama. Sina ära käidma mu titt. Ma räägin sulle, see ei ole hea mõte. Olge valit teie mõlemad. Lorenzo, kuula hoolega. Hiljuti tapeti üks mees nimega Noobs, kes oli New Yorki palassi teatri üks hoidja. Kas sa saaksid ta meie juurde tuua, et me saaksime talle midagi küsimused esitada? Lorenzo, kas sa aitad meid? Aitäh, mu armas. Kas on midagi, mida meie saaksime sinu heaks teha? Oite nii! Pange rangi! Oite ühendust! Pange käed rauale! Pange käed rauale, Lorenzo! Kas on midagi, mis seda tõelda? Lorenzo, palun! Mida? Ma pole midagi teinud. Sa ei ole. Tunnista üles või sure. Jäta järele, mul pole midagi üles tunnistada. Tunnista üles või sure. Mees, lõpeta ära! Ma ei usu, et oli peetekski. Sa mul tõnni jäta lõpetaks. Jäta ajatsi rahule. Sa ta ei näita üldse siia. Ta näitab hoopis sinna. Kuhu? Sinna! Aknast välja! Seda ma olen tunne, et see on keegi! Appi! Näete või? Vaata seal! Kes? Ma ei tea! Väes! Ei, ärge puudutage teda! Ärge puudutage teda! Väes! Ära puuduta teda! See, kes toksid appis, on järgmine! Nii! Tunnistage ülesse! Tunnistage kohe ülesse! Mitte keegi! No. Eriti hästi see meil vist ei läinud. No, vähemalt proovisime. Nüüd sa nagu asja viimalt väga oma poolt, on teil seda ette. Mäes! No, anna anteks, Kallis. See kõik oli tegelikult tema idee. No, selle me saime kõrgi neid siin avastus, kes oli seal üle jäänud? Tähendab, see oli mingi nali, jah? Mitte nali? No, püüab siin põrvalid tagada. Just. Tähendab, see kahtlus, et ikkagi kedagi meist. Mitte tingimata. Ma kordsin midagi. Mul pole leidatud ka. Ei olnud sul midagi. Anna andeks, vana. Ära kuduta mingi idioot. No, Kallis, no. Ära räägi minuga. Kuulge, mul on vaja mõrvar tabada, enne kui ta mind tabada. See ei ole mingi õigust. Sul ei olnud isegi mingisugust õigust kasetadagi. Või kuidas sa võisid? See oli sinust nii mõtlematu. Ma arvasin, et ta on surnud. Kui ausalt öelda või ma surma, nii... Mul oli tunne, et ma olen taas õnnetus paigal ja elad seda kõik uuesti. Noh, Kallis, ma ju tahtsin lihtsalt aidata. Kuidas sa julgesid? Taari, mul on väga kahju. Kuidas sa julgesid? Kas sinu arvates oli see siis mingi seltskondlik mäng? Kindlasti mitte. Kas ma olen mingi kloun? Kas seda te kõik minust mõtletegi? Oota nüüd üks, et minul ei olnud selle asjaga mingit pistmist. Sun kiini sina väed ussika, sina oled ainult ätsi raha peale väljas. See on pole, räpane täslik väge. Simon! Aine sina! Sa ainult vaata ennast, keda mõtetust näitlest abikaasat. Meest, keda sa imetled, meest, keda sa oled valmis alati kaitsma. Kas
Ta juba ütles sulle, et ta armatses minuga. Et ta magas minuga New Yorki hotelli toas. Ainult üks kord, suur viga. Jah, see on üldse hea. Oi, Eeliksar! Sina, härra suur ja võimas, vägev William Gillette, soota ainult, kui just artikli kirjutan. Ennast täis mees, ennast täis näitaja. Ja ta pigem rahule, sa ei kui pada saapati puhastama. Ole vait ja pea meeles. Sa ei saa mitte ühke peaosa. Sa nägi üheski teatris. Kõik naeravad sinu. Sinu ebaviisaka ema ja sinu jumaldava pruudi üle. Oo, ta on iga minu naine. Jah, kes on temas arvanud, kas ei näe siis mitte midagi. See on nätu loll pea ja nüüd jätke mind rahule teie kõik kaduge minema. See on minu maja. Jah, ma lahkun siit nii pea kui võimalik, ega hakka hetkel soovi mulle oma ette. Saama nootas, ei vasta tõele, Saimo. Saimo! See oli ainult siis, see käib käis 5 minutit, 3 minutit. See käis nii käes, kui ma ei mäleta sest mitte midagi. Oi! Tarja, mul on väga kahju. Ma hävitan sul. Ma ei tahtnud siin solvata. Hallo, operaator. Ja ma arvasin, et liin võib olla. Ja lihtsalt kuulake mind. Kas selles jumalast üljatud paigas ka mõni kohalik taksofirma on? Ma küsisin, et kas taksot saab. Taksot! No ühendage mind siis. Tere õhtust. Kas te saaksite saata kohe ühe takso? Gilletti maja juurde Kollintsi tänavale. Kollintsi. C-O-L-L. Ja just nimelt. Ja ma saan aru, et läbi hanged on keeruline kohale tulla, aga see on juba teie probleem. Saate mulle juba see kuradi auto! Andke andeks, ma arvasin, et te sooviksite tassi teed, mis aitab teil rahuneda. Ärge nähke vaeva, ma olen täiesti rahulik. No mis te nüüd? Kõigil on kindlasti kahju, et nad teie tundeid solvasid. See polnud üldse tahtlik. See oli täiesti tahtlik. Teie poeg teadis väga hästi, mida ta teeb. Ja ta tahab, et kõik arvaks, et ta oleks just nagu Sherlock Holmes. Aga teda tahetakse tappa, ta on ju edamus, ta peab selles osas ju midagi ette võtma. Ei. Ma ei ole sellega nõus. Mu sun politsei saab asja juurdusega üsna hästi hakkama. Ja teised inimesed ei pea kannatama sellepärast, et teie pojal on neurootilised luulud. Tal pole mingisuguseid luulusid. Tõesti, tõepoolest kõikide nende laboratooriumi ja raudtee ja... Teate, ma arvan, et teie poeg on peas segane, tõepoolest peas segane hull ja ta tuleks kinni panna. Kuidas te julgete niimoodi rääkida? Teie ennast tuleks kinni panna kogu ma ebaviisakuse meedubite ja seanssidega. Olge vait! Kui ma väike olin, siis ma teadsin teie suguseid tüdrukuid. Me nimetasin neid öeldateks ja pahadeks tüdrukuteks. Nad tegid näo, nagu nad teaks igasugused asju, aga tegelikult tundsid nad ennast ebakindlana. Ebakindlana? Jaa, nad rääkisid igasugused, nad kiusasid inimesi, kes neid kartsid. Ja nad rääkisid igasuguseid kulujutte ja valesid, sest nad ei meeldinud mitte kellelegi. Ole vait! Kao minema! Kao minema, sa korravastik nüüd! Ja pea meeles ma hävitan su poja ja tema saab kogu teatri rahva naerualune. Nüüd jätta mind rahule! Tarja, ma tahtsin sulle veel kord öelda, et minul ei olnud selle näitemänguga mingit pistmist. Jah,
Ma tegin natuke nalja ja kiusasin sind Leidikaga. Aga sa ei toheks mind süüdistada selles... Lõpeta see kokutamine! Ma tean küll, mida sa kavatsed ja sul on surma hirm. Ja sa tahad, et kõik arvaksid, et sa oled lihtsalt idioot. Aga ma ju olengi lihtsalt idioot. Kao minema! Aga Taarja, see ei tohiks ju mõjutada midagi muud, mida me... Kao minema! Ole vait, tähendab mitte üht sõna, lihtsalt kuula. Vaata, kui inimene, kes hoolimata meie väikesest tehast, oli kunagi sinu sõber, tahan ma sulle öelda, et see, mida sa siin korraled, on täiesti tarvetu. Ja seepärast ma soovitan sul kõigi siin majas viibijate ees vabandada. Enne kui juhtub midagi ebameeldivat. Ebameeldivat? Ebameeldivat, ebatõenäolist, ebamugavat. Võtame nõu kuulda. Sa ei pruugi uskuda, et ma olen su sõber, aga ma olen. Felix! Felix, tule tagasi! Felix, ma räägin sinuga! Anke andeks, ma tahtsin ju selle teile jätta, kui ma võtsin kogemata kaasa. Kas selles majas on kõik hulluks läinud? Thank you.
politseiga. Ja politsei, ja. Ma pean teatama mõrvast. Villi kullakene. Ema, palun ära tule see tuppa. Ära ole naeruväärne. Ema, siin on midagi, mida ma ei taha, et sa näeksid. Kas te ootaksite palun hetke? Millega sa seal räägid? Kui aus olla, siis politseiga. Ema tead, ära mine närvi. On juhtunud midagi kohutavat, aga Darja on surnud. Jah, kullakene, ma tean, mina tapsin ta. Kuidas palun? Ma ütlesin, mina tapsin Darja. Ota ju mõrvabki. Ma kardan, et see olin mina. Ma istun teile tagasi. Ema, mis juhtus? Ma lihtsalt sain nii vihaseks, kuidas sinuga niimoodi rääkis. Ja ma läksin endast välja. Ta ju ainult ähvardas mind. Usu mind, ta oleks kõike seda teinud ka. Ta oli halastamatu julm. Jumala eest oli ju teatrikriitik. Kas meid pannakse vangi või mis? Ei, me ei lase sellel juhtuda. Me mõtleme midagi välja. Aga kuidas see võimalik on? Ma ei tea veel, aga sa pead tegema kõik nii, nagu ma ütlen. No estiks, ma proovin. Väga hea. Palun mine nüüd üle korrusele ja võtta üks oma nendest tabletidest. See teeb siin tuniseks. Eks ju? Ai, võtta kohe kaks! Ei, kui ma kaks võtan, siis mulle pilt täiesti uduseks. Väga hea! Siis lähedki magame ja me räägime sellest homme hommikul. Ma ei saa aru, kuidas ma niisuguse asja korda saad. See lihtsalt ma ei tea, ma ei saanud lasta tal sulle vaiget teha. Ema, kõik on hästi. Hea tööd, sa lubasid ju magama minna. Ja sulle ka. Ma nii väga armastan siin. Ja, no mina sind ka, mina sind ka. Ikka. Ja. Selle takso, mille ta jääne surma tellis, selle ma tühistasin. Ma leidsin, et tal ei ole surnust peast taksult tarvis. Ja tüür kallis. Püha laevas. Aa, Felix, jumal hea, et sa siin oled. Sina juurdus ei räägi minuga. Jaa, ma tean, ma käitusin ennist rumalasti, aga mul on suami tarvis. Loomulikult on sul tarvis, sul on kõike tarvis. Sul oli vaja mängida, et mu naine on surnud, sul oli vaja seanss lavastada. Ja otse loomulikult on sul vaja, et mis kurad see juba? See on Darja. Ta on surnud. Aha, milles nali on? Ei ole nii nali. Ta on surnud. Kõdi. Tõdi. Atsa, jumal, ainult kogel, mis juhtus. Sa ju see surmas, kui seda räägin, aga nuga selma. Kes tegi? Ema! Minu ema tappis Darja. Sinu ema või minu ema? Marta. Armas, kallis Marta. Nojah, ta sai maru vihaseks, kui Darja mind ämadas ja... Kas aitab nii? Loomulikult ma aitan. Ta on ju sama hästi nagu minu enda ema. Mis sa mõtled teha? Ma ei tea veel. Aga me vist peaksime laivas eniks ära veitma, kuni võid maha rahuneme ja siis vaatame, seda saab. Sa ikka saad aru, et siin mõrvast palusaised. Nojah, kui sa ei taha aidata armast, siis Martat, kes on peakõlus oma ema. Kuule, vaid! Me ei saa lastada konglasse minna. Vahe see keel, mis elu tal on olnud. Enamuse koos sinu. Mis sa teed seal? Kõrvada lasida enne. Rõve! Ta vaata. See on kõik sõrme jälgi täis. Kuule, sa ei kaduda, sa ei ole pärine Sherlock Holmes. Loomulikult, Watson. See või? Kus mina tean? Ma äkki on see politsei, kes tuleb mind mõrva pärast arreteerima. Jaa, Anu. Te
Tere õhtust! Kellega ma räägin? Siin politsei. Siin Viljam selle, et kuidas ma saan teid aidata? Ma tahaksin teile mõned küsimused esitada, aga siin väljas on väga lubine, nii et kas ma võiksin palun sisse tulla? Kas te palun ootaksite ühe hetke? Juhu, ma tahan, et me poli siis nüüd teile. Mul tuli meelde. Ennis, kui ma laiva leidsin, siis ma helistasin neile. Suurepärane. No jaa, aga vaata, siis tuli siis ema üles ja mõtlesin, et nad ei tuleks. No siis on ju kõik korras. Hallo, kas politsei? Jah, on toimunud morju. Aga kuna ma arvan, et sel on sooritanud minu ema, siis ei ole vaja kohale tulla. Ma tänan teid. Ma naeran selle hirmu maski all mu näol. Aita nüüd sa laipa ära peita. Kummas vanem? Ma ei vittas, aita nii nüüd. Nii. Tunduvad raske, kui pealt näe paista. Vähemalt oli see koondunud õigetesse kohtadesse. Ei olnud oma tuhat naera vähemalt. Kuule, vähem. Kuule, kas kappi? Väga hea mõte. Kuule, ma arvan, et ei mahu siia. Mahu. Oota. Nii. Ma ei tea isegi miks.
Ega me siin... Vaadake, ma vanasti tahtsin ka saada näitlejaks, aga mul ei enese kindlusest puudu. Ja siis tuli välja, et mul on perega ära mina. Ja see oli kõik, mis mul maja oli. Veri nõua perd. Ja kas ma näen ma nuga enda edes? Ei, tegelikult on see puudu. Kuidas palun? Vaadake, see laik seal, selle laigu järgi saab öelda, kus nuga rikkus. Ega meil siin on ekipiti, siis teelite palju kuritegevust ei ole. Teate, mul on juhtumid kunikute kaupa. Ma ei jõua kuidagi nii ära vahendada. Vaadake, alati jätama mingisugused juhtumad kahel silma vahele. Aga lõpuks saab ma kõik kurjategijad kätte. Ma ei tea isegi kuidas. Halb, mis inimene teeb, kas terab kauem. Hea pihti läheb auto mudema. Aga kuidas me saame teile kasulik olla, inspektor? Vaadake, ma nii aeg tagasi eristati politseijaskonda ja teatati Võrvast. Kes jama väite, tuli sa kõne siit majast? Siit majast? Võimatu. Nii et... Kumbki neist kahest ei edista? Ei, kindlasti mitte. Olgu hea. Aga kuidas tunned teid ennast teie käsi? No. Olge viga. Jah. Vaadake, 200 tagasi tundsid tema vihta. Ja mina arvan, et kui need kaks asja nüüd oma vahel seotud ei ole, see tulistamine ja siis telefoni kõne, on tegu väga suure kokkusattumusega ja kokkusattumused teevad nii väga ettevaatlikuks. Teate, on väga kummaline näha detektiivi, kes on naiste rahvas. Mina ei tea, et sellised olemas on. Kas teie suksid on palju? Kahjuks veel mitte. Aga ma arvan, et mind võib pidada tulevikku tuleks. Ise pean ma ennast teerajajaks, kes suundub läänd, viljastades mainama teed. Ma ei tahaks seda tõesti ette kujutada. Inspektor, tegelikult pole siin mitte midagi kohutavalt juhtunud, kui mitte välja arvata minu laulu häält, mis püüdis jõulu laule laule. Noh, hea! Kas midagi on nagu pahast? Ei ole, mul lihtsalt oliks vana naim meelde. Ja räägite meile kama. Ah, jah. See. Jaa, muidugi! Kaks hiirlast saavad kokku, üks ütleb teisele. Kirjavase pärast, mida teeb see laip minu elu taapõradele, teine vasta. Kirjavase pärast on selle pärast siin, et paari ukse on korralikult kinni. Jaa! Ja loomulikult, kas te äkki alustaksite köögist? Ja, mul läheb ainult paar minuti. Ja see on siit teine uks vasepute. Suur tänu. On ta läinud? Ei veel. No, nüüd. Sa läinud ära ei peitnud. Siis on kunagi paari märki tööta korralikult. Siis ma puusin teid olemas, et loisin laiva siia, siis ta läks siis ennest kinni. See tõmbad saad kandud korralikult. No, mõnikult tõmbasid korralikult. Jaa. Vabandage, mul läks meilest küsida, kas praegusel hetkel on siin majas veel keegi? Jaa, ikka. Siin on Felixi naine Madge, siis on siin veel Simon ja Hatchi. Kõik nad on sellest etendusest, mida te nägite. Ja siis on siin veel minu ema, kes on väga-väga vana ja tema magab ülakorrusel, nii et palun teda mitte segada. Jah, aga ma räägiksin meelsemini teistega, kui te midagi selle vastu ei ole. Muidugi, ma kutsun nüüd alla. Ja ma olen veel hetke köögis. Võtke nüüd teks süüa. Kui tänad, see oli mul plaanis. Jaa. Jaa. Nii, ota.
No, vedi, aega tagasi läksime ülakorrusele, nii nagu kõik teised.
Saimon pakkus mulle klaasikese veini ja ma jäin voodi vähem magama, isegi riideid ei vahetanud ära. Selline tunne nagu keegi oleks mu jooki sisse unelohtu puistanud. Ja kui ma ärkasin, siis Saimonit enam taas palju. Saimon. Saimon siin Villem. Üks paha, millises toas sa ka ei ole, palun mine kõne keskuse juurde ja vajuta punast nuppu, siis me saame oma vahel rääkida. Saimon, kas sa kuuled meid? William ütle, et temaga on kõik korras. Loomulikult on temaga kõik korras. Ta oli ta alles pole tunni eest ju koos. Ta poleks pidanud mind sinna ülakorruse võksi jätma. Mis toimub? Kas midagi on juhtunud? Saimon, kus kohas sa olid? Ma käisin köögis, et natuke näksimist võtta. Tervist! Inspektor Koring, Medelsaksi krahkkonna politseijaoskonnas. Hildeke, kas midagi lahti? On toimunud mõrv. Issand jumal! Aga mitte siin majas? Vaat seda arvate teie. Kuulge, ma ometigi teaksin, kui minu majas oleks toimunud mõrv! Kus mäes on? Mis mõttes, kus väed sa tõnkeme? 5 minutit tagasi anna siin. No ta tormas kuskine minema, teda ei ole kuskil. Ilmselt on ta valmi toas. Ei ole, sinna ma vaasin juba. Miks kõik järsku nii närvis? Ma ütlesin sulle, et siin liigub ringi mõrva. Match. Match. See ei tööta. Aga telefon. Hallo, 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 keski on. See ka ei tööta. No kuulda, asi on ilmselt kõigest elektris. Jah, aga mäes on kadunud. Mõttes kadunud, te olete ju alles koos. Vabandage väga. Mina tean paremini, kas minu naine on kadunud või ei ole. Ja praegu on ta päris kindlasti kadunud. Oota, kes on kadunud? Mäes. Kus see oli? Ma käsin pöördis üle, kui läksimist võtta. Mul on kõrši liiga. Arvasin, et teie kööd tundub äärmiselt populaarne päevad. No ei. Muuseas, kui jõud juba kadunud inimeste peale läks, siis kus on Mata? Mata pelakorusel. Hoolimata lärmist. Jah, hoolimata lärmist. Aga Darja? Kes on Darja? Darja Chase ajakirjanik. Mis on siin või? Selles majas? Jah, siin majas. Mitte päris. Ei, ta läks ära. Pärast seda kõige kõik te pikkuta maitma. Sellise ilmaga. Jah, sellise ilmaga. Ta soovis ära minna. Väike tüli. Tühjasi. Jah. Aga kas teist kumbki nägi teda ära minemas? Ei. Aga ta ütles, et ta läheb ära. Jah. Pidage! See on ju tema kaekott! Ai, no ta ilmselt unustas selle maha! Jah, naised teevad vahel niimoodi, jah! Ta ei lahkuks kunagi ilma oma kaekotita, see ei ole lihtsalt võimalik. See ei ole ka võimatu! Mina olen Mätsiga nõudnud. No, see ei tee. Ei, tee. Kui ta just millegi eest ei põgenenud. No, aga äkki siis läheb ja keegi vaatab tema tuppa. No hästi, mina lähen. Teate, mina olen teiega kaasa. Mina tean, kui ma oleksin laiva peitud, kui oleksin Darja ära tapnud. Sinna sinu salatuppa. Salatuppa? Sain, mul ei ole salatuppa. Tead küll, millest ma räägin. See poori veel, Marta näitas meile. Tule, saan sinu ka. Ma ei saa aru, mis teil poissi viga on? Ei ole ju mitte mida, keda. No ja, tagasi vaadates tundub,
raamatutes või? Jah, me panime ta kasvuhoonesse ühe imeilusa orhidee kõrvale. Ta on päris pimalik välja. Seda siis ka esimest korda. Te olete vist teisest kui peale vihane. Te oleksite võinud rääkida mulle Voxist ja te oleksite võinud rääkida mulle Seansist. Noxist! Ükskõik, mis ta nimi oli. Mees tapeti möödunud ööle, et isegi mitte ei maini mulle seda. Ma tahtsin rääkida ka siis... Jääge vaid! Teid tulistati kaks nädalat tagasi ja mina oleksin teie asjale praegu väga mures. Mis te tahad öelda, et need kaks asja kuidagi oma ajal seotud või? Loomulikult. Peavad olema. Me ei näe seda, sest me oleme ise kõik sellegi selle keskel. Mul on nüüd teie abi vaja, aga ma oletan, et see telefon on endiselt tumme. Hallo? Hallo, keski on? Hallo? Hallo? Ja inimesed ei tea keegi, kus asub Mõrvarel. No, olgu peale. Ma palun teid nüüd kõik minna söögituppa ja oodata, kuni ma teid kutsun. Ühtlasi, palun mulle üksteise silma peal hoida. Keegi ei lahku enne, kui ma loa annan. Ja pidage meeles. See ei ole enam mingisugune nagi. See jutub tundub keeruliselt, kui mulle aluses paistis. Neil kõigil on motiiv. Millest te räägite? Minge sinna teiste juurde? Mina pole ometi kahtus olnud. Loomulikult olete. Aga see on minu maja! No mis see siia puutub? Kui üldse, siis see suurendab kahtusi. Te tunnete seda maja läbi ja lõpki ja te teadsite salatomast. Kui järele mõelda, siis olete teie ise sama palju kahtus olnud kui mina. Vaadega, mõrvalugudes juhtub sellised asja olla tasa. Natukene kahtlane inspektor saabub peale keskööd ja ütleb, et ta ajab asja korda. Kuigi tegelikult. Kavatsab ta kellegi mõrvata mõne õudse teo pärast, mis juhtus 20 aastat tagasi. Lollus. Ma ei ole nii ameti märki näinud. Selle jätsin ma politsei oskond. Väga usutav lugu. Mis te varjate mõrva ja nüüd süüdistate mind lugude välja mõtlemises või? Peide. Ema, mida sa siin teed? Ma kuulsin kajatust ja see ajas mõnes. Mulle tundus, et see oli kajatus, aga see võis olla ka teigam. Ema, kohe üles kuulsin ära siin. Ära, rääki umalusid, minuga on kõik hästi. Tere, kas te ei ole te võõras? Ma kardan küll, jah. Ema, oi, mitu tabletti sa võtsid? Niiseks. No nii, nüüd kohe kiiresti kuulsin ära siin. Ema! Lõpeta see jutt. Kuidas käsi käib? Mina olen Marta Gillett. Meeldib tutvuda. Inspektor Loring, millal seksi graafkonna politsei jaoskonnas? Oi, ei, ei. Ema. Me teadsime, et see niimoodi juhtub. Lihtsalt ma teadsin. Nii et te teate siis mõrvasta? No muidugi ma tean, kuidas või teaks, kui mina olin. Ema, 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 ära ütle rohkem mitte ühte sõna. Ma tunnistan üles, et mina tapsin Daria Chase'i. Milli? Ma tarvast, te mõtlete seda tõsiselt? Jaa, absoluutselt. Mul ei jää mitte midagi muud üle. Ta lihtsalt ähvardas hävitsin kui korra jääri. Inspektor, võimki kuulake teda. Mina tapsin Daria Chase'i. Ta püüab mitte lihtsalt kaitsa. Ema, kuule! Ma tegin mitte. Inspektor näeb ju, et sa ei suutnud seda teha. Sa oled siis liiga vana. Sa tule ütle seda mulle näkku ja ma annan sulle tappa! Ja vaid mõlemad! Ma ei tea, kuidas mõndagi niisugused võisid teha.
aga tähes mul nii vihmas seks lihtsalt. Mul pole plaanis üldse teda tappa. Sul pole plaanis? Ei olnud üldse, ma mõtlesin, et ma tahtsin lihtsalt, et ta halb hakkaks. Ma tahtsin tal korraliku õppetunni anna. Aga sa ju pidi mõistma, et sa tapata. Mitsegi mitte. Ma mõtlesin, et sa ei tohi minu pojaga niimoodi rääkida. Ma tein nii, et sa ei valgiks nagu koer. Aga sa lõid ta nüüd noa selga. Mille sa räägid, kuidas mina saaksin kellegile nuga selga lüüa? Sa võtsid seinalt noa ja siis sa... Üha taeva sa ei tapnudki teda või? Ei tapnud või. Mida sa ennist ütles midagi haigiks jäämise kohta? Ma ütlesin nii, et ma tein nii, et sa elda haigiks nagu koer. Tema tuleb siin niimoodi ähvarda. Täpselt, täpselt! Mida see tähendab nüüd? Kuulake! Ma ei kuule seda. Kuulake! Ma ikka ei kuule. Tegemist on öise koera juhtumiga! Aga ma ei kuule koera. Kräpse tema! Palun mine ruttu, otsi portja ülesse. Ta võib olla haige või isegi midagi hullemat. Ruttu, ema! Me võtame oma tunnistused tagasi. Me ei teinud seda. Aga ma kuulsin, et ma tunnistas ülesse. Ta ei mõelnud seda tõsiselt. Ta süütub, kui talleke väike keskükkanud ma kohtu näksin. Otello? Ei ole, just praegu mõtlesin välja. Ema, kuidas Pontiga on? Ta on väga väike. Ma oleks pidanud arvama, et see õel naasterahas midagi sellist korda saada. Mida korda saadab? Mis asjast teie räägite? No vaadake, kui Taare mind ähvardas, siis ema otsustas talle kätte maksta ja selleks tõida talle, mis? Tassikese teed! Just! Milles on midagi sisse segatud? Tegelikult alguses tõin ma talle tavalise tassi, aga kui ta vastikuks muutus, siis ma läksin tagasi ja lisasin sinna ühteist. Ühte nendest kemikaalidest, mis mina olin kööki jätnud. Pudeli peal oli kirjas alla neelamine, tekitab tugevad kõhuvalumised, just see, mis tarvis. Ja ainult, et Daria ei olnud seda, vaid ta viskas sellega vaest portja, kes see ilmselt põrandalt ära lakkus. Loogiline, aga ma pean ta nüüd tagasi viimasele. Ema, kui ma sulle ennist näitasin, mis sa siis arvasid, et ma tegin? No ma mõtlesin, et sa kiidad mind mürgitamise pärast, et tubli ema, tubli ema. Kuule, nüüd ma neid oma kohdada. Väga hea! Nüüd meil vaja mõrvar tavada. Meil? Mida me siis praeguses hetkes teame? Me teame, et Taaria pidi tapetama 15 minuti jooksul pärast seltsi, siis kui mina tema leidsin. Seega tapeti Taaria 24.45.21.00 vahel. Nii et... Ära Holmes, lubage mulle endale meelde tuletada, et mina olen vastutav selle juhtumi lahendamise eest. Ja teie ei ole mitte kahtlusaluste hulgast välja arvatud, nii et... Kellest me alustame? Te teate? Et ma ei ole süüdlane. B. Ma tunnen asjaga seotud isikuid, nii teile minu abitarvis. Ja C. Ma ei ole veel välistanud teid kui kahtlusalus. Ja tõttu öelda, te tundate mulle üsna kahtlane. Nii et kellest me alustame nüüd siis? Kutsuga ääd siia Saimon sisse. Ja ei mingi peetjatamist. Ääd siis Saimon, kas te palju tuleksite alla? Ma esitan teile mõned küsimused. Inspektor teeb minu eest märkmeid. Ma ei pea seda vähimalt siin väga naljakaks. See on minu juhtub ja selleks aga jääb. Istuge teie. Ma tahaksin teile esitada mõned küsimused seoses Taaria Chase'iga. Kuidas te teda tundsite? No mina kohtusin temaga alles täna õhtul. Mina kohtusin temaga Killingtonis suusakurortis. Ja millal see juhtus? Veidi üle aasta tagasi. Ja kuidas te kohtusite? Ta tundis vara ühest etendusest, kus ma mänginud olin. Ta halgustas ühes arvustuses mu ujumispükse. Ujumispükse?
No jah, vaadake, ma pidin laval ka ujumispükse ja ta vihjas, et need olid liiga lotendavad. Kuts ta aru sai, et need olid? Oi, palun vabandust. Noh, igal juhul ei olnud ma kilitonis varem käinud ja seal ta oli. Ta käib seal vist üsna tihti, et muust maailmast kohata. Ja miks teie seal olite? Ta aitas mind. Oi. No jah, vaadake, ma olin suusapukkusel ja mu abikaasa uus suusaõnnetuses. Jah, ma olen sellest ajalehest lugenud. Ta oli küll ka vaadegija ja tulvaasa. Või vaadake, kui see juhtus, siis ma kutsusin Saimani endale toeks. Ja sa läksid otsa kohe sinna? Ja ma laenasin sõbralt auto ja sõitsin umbes 7 tundi. Ja sõbrali millel auto see oli? Ole midagi. Ta on siin McGregor. Jah. See on tema tolleaegne tüdruksõber. Ta on siin elistab siiani Saimonina. Ta ei ole nõustamast looma. Ma palusin, et ta ei helistaks enam. Ma rääkisin sellest isegi ära Žiletile. Ja see on tõsi. Ta helistus täna pärast tundul ja ta tundus olevad kõige ennast väljas. Palun vabandust, et teid sellesse segasin. Ma ei ole sellest ei ole midagi. Ma olen tõest asjast, ma ei saa aru, kus ta selle numbri sai. Ma ei tea, võibolla nägi ta seda telefoni raamatus või helistas operaatorile. See ei ole võimalik, see on salastatud. No mina ei tea, võibolla nägi ta seda minu telefoni märkimus. Siis kui te veel paar olite? Just. Ainult, et see oli midagi. Aasta tagasi? Just nii. Aga mina kolisin sellesse majja 3 kuud tagasi, seega siis polnud mingi telefonnumrit veel olemaski. No mina ei tea. Võibolla saida selle mõnelt teie agendilt või kelleltki. Igatahes ta teadis, et ma tulen täna siia, seda ma talle ütlesin, aga ma palusin tal kategooriliselt siia mitte helistada. Ma lausa anusin teda, ma ütlesin, palun ära helistada. Telefon tundub jälle töökorras olevat. Jallo? Tom siin. Ei, aga Tamsin, kus sa selle numbri said? Ütle mulle, sest mul on vaja teada. Pea nüüd, rahune maha, ma ei süüdista sind milleski, rahune lihtsalt maha. Tamsin, jah, muidugi ma tolla ajal olin, aga asjal on muutunud. Anna andeks, kissed. Äätsi, oota! Anna andeks, Tamsin, ma olen lõpetanud. Jah, ma helistan sulle tagasi, jah. Ma võin. Vaikus kahe professionaali vahel on enam kui kõnekas. Kahju, et ma ainult ei leia seda mõrvarelu allesse. See on üks asi, mis mulle selle asja juures kuidagi imelik tundub. Sellel võiksid olla sõrmejäljed või on tal kanti või puhtaks prühitud või... Inspektor, kas te palun lõpetaksite selle mõtetul lalisemise? Ei räägida midagi. Ma ainuandaks nüüd küll mõrvarelva mõtetust detailiks ära Holmes. See võib meile nii mõndagi rääkida. Ei räägida midagi, ma juba uurisin seda. Mis on seal riiuli peal, karbi sees? Hüva taevas, miks te siis sellest mulle kohe ei rääkinud ära Gillette? Inspektor, ma tõesti ei tea, miks ma teile sellest kohe ei rääkinud. Kui nüüd, kus te selle relva leidsite, siis palun, kas te oleksite vait? Ma püüan mõelda. Käes! Käes! Me teame, kes seda tegi. Me oleme ikka tõeliselt hea paar. Ma vastan ära, Rogers. Nagu Nitja Noora. Saku ja Vanzetti. Millest te rääkinud? Me võiksime isegi vabalt sellel alal töödata. Me oleme lihtsalt nii osavad. Millest te räägite? Me läheme selle mõrva. Kõik rahib suurepäraselt. Pole vaja meid tänada. Ei. Te võite kutsuda šerifi ja platsi puhtaks lüüa. Noh. See on kahtlusalused. Tehki siis oma pakkumine. Nii. Ei kahtlusalused enam mitte, sest meil on kõik selge. See ei ole üldse mitte niisugune pakkumine.
Alustame sellise väitega. No. Kes iganes mõrva staaria on kogu selle asja taga, eks ole? Kõigi nende mõrvade ja mõrva kasse taga. Ja muideks, ajas tagasi liikudes hõlmab see taarjad, nooksid, sind ja kuuvad. Mina arvasin, et Uuga surm oli õnnetus. Oh, lõpetage! Kokku sattumus, jah? No, kui pealegi, jätkake. Nii siis, kes on kahtlusalused? Siin majas viisel inimesed. Ei, meie ise. Aga... Välistamise protsess. Kõigepealt me välistame Marta, kui sobib. Nõus. No, kas sa siis tõesti suudad ette kõrgeda, et Marta tappiski su Hugo või? Või palkas kellegi oma poega tulistama. Ja pärast seda tappis Nooksi ka. Silekid ära. No, olen nõus. Edasi, kuidas sinuga on? Kas sina tegid seda kõigi? No, kuulge. Aga teie? Ja pärme oge naeruväärne. Nii, siis on meil nüüd teli kaamus. Alustame meist. Kas sina tegid seda kallis? Ei, mu armas, ma tuli mitte, aga sina? See mingi liuul tulake. Aga need on ainult ehitused. Meil ei ole absoluutselt mingisugust kaalu. Ainult et... Ainult et? Noks. Vana hea Noksi. Mis temaga siis on? Ta tapeti eile õhtul, aga meie oli meile minu ajavõrs Rainepekis. Ja meil on selle kohta 10 tundist. Ma saan kõigest aru. Teda ma arvasingi. Millest aru saate? Järele jäävad Ashi ja Simon. Ja Simon valetas. Mida? Ta ütles, et ta tutus Daria Killingtonis. Mõlema kinnitis seda. Aga Daria ütles, et ta lahkus Killingtonist enne, kui Hugo surma sai. Aga Simon ütles, et ta saabus Killingtonit pärast Hugo surma pärast Ashi telefoni kõne. Aga miks pidi Simon otse valetama selle kohta, millal ta Killingtoni saabus? Et tappa Hugo ja pääseda puhta nahaga. Pinga! Aga miks pidi Simon tahtma Hugo tappa? Raha! Just! Kas te siis ei mõista või? Simon saabub Killingtoni ütleme laupäeval. Ta viib oma mõrvaplaani täide ja siis ta teeskleb, et ta tegelikult jõudis Killingtoni teisipäeval. Ta mängib Vätsile kangenast, see läheb tal korda, ta abielub Vätsiga ja saab pool Hugo varandusest endale. Aga ta reius olema Killingtonist ja nägi seal Simonit. Seega muutub ta Simonile ohtlikus ja Simonil tuligi taale tappa. Juhtub lahendatud. Pidage. Härrad Filetti tulistati palassi teatris. No. Kuidas see kõik sellega seotud on? Muidugi oleks ta võinud Simon kellegi palgata, aga milleks tulistada sinna? Ta oli juba abielus Ätsiga. Selle kohta siin on midagi valesti. Selle kohta on mul üks idee. Mul on muideks ka idee. Ta tulistas mööda, eks ole? Tugi ta tulistas mööda? No. Ta tulistas ju härra Gilletti käsiga. Ja. Muide, kui mina oleksin sellel kauguselt tulistanud, oleks kuul otsed läbi tema südame kihutanud. Siis on rikosetiga 2 korda mööda teatrile vappanutanud. Ja lõpuks? Tema munade vahel lõpetanud. Ei, te ei saa aru, ta tulistas täiesti mööda. Ta üritas Ätsile pihta saada, kui tulistas temast mööda ja kuul tabrast meie pilli. No, pange ennast Simoni seisukohta. Ta tapab Hugo, abielub Ätsiga, aga ta ei armasta Ätsit. Ta armastab hoopis Tamsinit. Ja lahendus? Tappa Ätsi! Geniaalne! Aga miks ta siis Ätsit tappa tahtis? Tamsin! No jah, Simonil on nüüd üluks õpäed Tamsin. Ja Simon on ennast armunud. Nii? No, mis Simon tal viga oli? Tal polnud mitte midagi muud teha, kui Tamsin kõigepealt tappis Hugo. Simonil on sõber Ätsin, kui ta armastab Tamsin. Siis abellub Ätsi Hugova, kes on reikas surrõõsus. Simon, kes on ambitsioonikus. Ja sootsiopaat. Tapab Hugo, abellub Ätsiga, saab raha endale. Siis otsustab tappa Ätsi, et koos Tamsin me saabki nautida. Nii siis kirjutab ta kirja, et jätta mulje ja sihtmärgiks oli tegelikult hoopis Silet. Aga... No, see kirjas? Simon, tähendab... Daria nägi Simonit. Ja ähvatab teda. Nii et igatahes see, kes selle kirja kirjutas, tulistaski Daria või sellest Ätsist mööda
ja kuulavadki meie armastatud juhti. Noh, juhtub lähedalt. Ja tagasukuks teab Taar ja Pöde kiitamidatu, jah? Jah. No see oli küll üsna lihtne meil. No tegelikult oli nii. Selle kurjal kolmandas vastamatu mees tapab kõik, keda ta armis, et oma eesmärke saavutada. Ja see on ju ainult pisi asja. Just nii. Ema, kuidas koerak on? Ta saab terveks juba tänatud. Marta, kas sa oled Saimonit näinud? No enne kui ma kõigis olin, siis ma nägin õues teda vadimajakese poole minemas. Sellisel ma aga teid sai tapuur. Õgene! Oli valik. Oot, midagi. Aga kas äädjoli kus temaga? No ma hästi ei näinud, aga võis olla küll. Mida ma veel mõtlesin? Kuulge äädjoli meeks on tohus ära. Tõtlema ka siin. Näe kommentitega äsja. Ärge rääkige. Kes teda teab? Ta oli juba üsna meele heite. Oli. Kuulge, ääme meile andumustest välja ja piirame nüüd ümber. Oot, midagi. Tähtsalt, aga nüüd me peaksime küll hästi palju ära tegema. Sellepärast, et siis Saimo kuuleb, et me tuleme ja mõtleme enne hoolikalt järele, kui äädjit ründab. Hullumaja on selle kohta ikka väga hästi öeldud. Hallo! Hallo, on siin keegi? William! Issand jumal, sa ilmatasid mind praegu. Vabandust. Kus sa olid? Kas midagi on juhtunud? Ei midagi. Sa tulid selleks, et Tamsinile tagasi helistada. Selles on asia. Sa tead, et see ei ole nii. Tean või? Ennist rääkisid sa taga küll telefonis, väga sõbralikult. See lihtsalt kukkus nii välja. Saimon, tunnista üles, et sa armastad teda. Tunnista üles ja räägi mulle tõtt. Ei. Mis ei? Kas sa ei armasta teda või sa ei räägi mulle tõtt? No mida sa arvad? Tead, on andeks, ma muutun kuna armukordeks. Vaata, ma lihtsalt ei leidnud sind mitte kusagilt ja ma olin mures. Ma läksin õuet natuke mõelda, milline nädala vahetus. Kas ma pakun sulle midagi juurde? Jaa, sa oleks sulle parem. Istu. Oota, ära istu siia. Istu korem siia. Siit näeb aknast välja, valgus on nii ilus. Tead, ma olen kõige väsin. Oled või? Juhu, kohe. Saimon kallis, kas sa masseeriksid seda pisut? Saimon, kuuleke. Ja siit, vaata. Võta siit. Nii konges. Saimon. Jah. Ma palun. Muidugi. Kuidas on? Taevalik. Mõtle, kui imeline oleks sellist elu elada. Sa ju saad seda endale lubada. Jah, aga ma mõtlesin rohkem sellist elu nagu inspektori. Vaata, mulle meeldib, kui pisi asjad oma kahel hästi kokku sobituvad. Just nii tapataksegi kõige halvemaid inimesi. Kes proua Bilbao, millile peale üles kaevas? See oli see plogan oma poeg. Ja kus on kass? Kass on katustel. Ja miks viilerid oma tüttart iga õhtu peksavad? Ta püüab ju iga innaaste. Ma tean, et see meeldib sulle. Meie plaan oli täiesti. Oli jah. Ma abielun Hugoga. Saan raha endale. Me tapame Hugo ja me abielume.
Ja siis pidi Daare oma nina sellesse toppima nagu välk selgest taevast. Ta oli hetkega sul jäi. Lolle, ma olen teda alati vihanud. Kas selle pärast sa tapsidki või? Ei, mina ei tapnud teda. See polnud mina. See ongi veider. Aga ometi! Teatris üritasid sami tappa! On nii! Sa palkasid teatris selle mehe mintulistama! On nii! Pätsi palun mida! Lubad sinu tantsunil minu raha nautida või? Unista edasi! Unista üles, et sa armastad teda või ma tapan su! Ja ma arvan kuulvat oma kolleegi väravast sisse tulemas nii, et
Palun hakkame minema. Idiot! Yes. Taara, suhtes õigus. Kus sa selle peale nüüd tuli? Värskõhk aitas mul mõtteid koguda ja nii ma sain ka aru, et kuidas sai Saimo Hugo tappa pelgalt suusa klabreid õdaks vastes. Väga ebakindel. Ma arvan, et äsi võis tal enne midagi uimastavad sisse joota. Või siis tapsid nad Hugo enne ja siis lavastasid suusa õnnetuse. Aga noh, eks me saame sellest seal kohtus teada. Ma ei tea selle peale mõelnud, et äsi võiks kohtus võinna. Jah. Mis arvad, et kas nad võiksid puhtalt väsida? Jah. Vaevalt. Aga kui see oleks lavastus, saaks sellest väga hea järje. Jaa, saaks küll, jah. Inspektor, väga hea teel! Näete, härra Tsitsile, näete, saimegi õiged mõrmarid kätte. Jah. Tulge vaimud, kes te õutate mõrvamõtteid. Tehke mu naiselikus olematuks. Täike mind pealavaest jala taldade nii kurjusega. Teate, kui meil näitlejat on vaja. Võite mulle helistada. Ma arvan, et mul võib mu nii jõttu vaba olla. Vapustab. Näetsi, kas sa oleks võinud arvata? Tegelikult mina ei arva seda. Mis mõttes? Tead, ta mulle tundus viimasele üldse kõdagi liiga enesekind. Liiga täiuslik. Ja võt sellepärast ma eile õhtusegi järgisin talle siia tuppa. Mulle sinne tunnetele midagi laanis. Mina arvasin, et sa tulid see taar ja kogu tõttama. Mäes, mina! Ei, mida siin asemeli toriks praegu? Mul oli ka nii kahju. Kas sa olid kes armunud või? Jah, etseks vist isiga olin, aga kuida mis on arv, ei kõrkile vahe. Nali öeldud, naera kohe. Tuleviku me ei tea. Viimitusest rõõmu pole. Suude mind ja lahke ole. Noodus möödub õige pea. Jah. See kõik olis mingi hästi ilus ja kena ajant, et see noor ja lahke üritas just äsjast sinu vajusi sõdiks vasta. Noor ja lahke seda tavaselt teedki. Felix, ole selle eluvaga ettevaatliks, see on vaed. Ma ei ole ta midagi. On küll, ma võtsin välja ainult esimese paduni, kuidas muidu meisterpurja teegi jääb kinni püüda. Sa tahad öelda mulle, et sa võtsid kõikidest eluvades siin majas välja esimese paduni. Jaa, võtsin. Palun ole sellega ettevaatlik. Felix, ole ettevaatlik. Kuule mind, William. Sa pead oma kinnised eest lahti saama. Sa pead endal tõisema, et sa ei ole päriselt Sherlock Holmes. Felix, palun ole sellega ettevaatlik. See on laetud. Ei ole ta midagi, tahama tõestan vaja. Jäta, Felix! Oota. Kui Simon ja Ägsi ei tapnud meie seda kirjanikus, kes seda tegi? Kaarjad, jah. Ma ei tea. Tegelikult küll, jah. Ma näen, et teil on väga kiire, ma saan aru. Aga ma pidin midagi tegema. Mis see oli natul? Jah. Sa seda siia ju vedelma jätta. Selle võrra tendiselt minu sõrme jäljed peal olla. Ema? Anna andeks, kallis poja. Ma pidin seda tegema. Ta oleks su maatasa teinud. Nii, nüüd on jälle kõik korrat. Ja me võime rahulikult magama minna. Häid jõule kõikide!
kui kõik jätta üldse, eks? Aitäh! Siin tipus on ka natukese kevad ja hõngi teile. Aitäh! On muidugi! Kas juba sinu aiast või julbid? Ei ole! Mida rõttule toidule? Aitäh! Nii, ja kui istuge praegu hille tseremoonia. Pärast võib mulle saada kohvikusse. Kohvikud, et te toetate kohaliku MTÜ-d, nii et igal juhul aitäh teile, kui te saate midagi ossi. Kaasa võib ka osta. Jah, absoluutselt. Juba tehtud, jah. Kui Jüri Lili jagab mulle veel kaks kimpu üle, ühe kimpu saaksid anda Annile, kes võib meie kamuliini käe pidevus. Selle ma annaksin Kairele, kes on kasutunud. Ja mina mõtlesin, et meie poolt aitäh Saimale, kes on kõik need etendused minu teadavist, mis on Kuimetsas olnud ära vaadanud. Ta on meid iga kord millegagi meeles pidanud. Esimesel korral oli ta osa potilille, et no nüüd käis jälle seal kuskil tulpe hankimas. Ja teate, seal taga on meil veel kringel ka. Nii et aitäh Saimale!